sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Laulal hawa lam turiq daman ala talalin, wa la ariqta li dzikril bani wal alami. Maula ya shalli wa sallim daiman abada ala habibi khairil khalqi kullihim. Wa kaifa tunkiru hubban ba'da ma syahidat bi alaika udulud dam'i was-saqami. Maula ya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalq. Nam sara thaifu man ahwa fa arraqani wal hubbu ya'taridul ladzdzati bil alami. Maula ya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Ya laimi fil hawal udhri ma'dziratan minni ilaika walau ansafta lam talumi. Maula shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Adatka haliya la sirri bimustathirin 'anil wusyati wa la da'i bimunhasimi. Maula shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi. الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق. لو كنت أعلم أني ما أوقره، كتمت سرا بدا لي منه بالكتم. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فلا ترم بالمعاصي كسر شهوتها، إن الطعام يقوي شهوة النهم. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فالنفس كالطفل إن تهمله شب على حب الرضاع وإن تفطمه ينفطم. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. فاصرف هواها وحاذر أن توليه، إن الهوى ما تولى يسمي أو يصم. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خلق كلهم. راعها وهي في الأعمال سائمة، وإن هي استحلت المرعى فلا توسم. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. أما الزنات لذة للمرء قاتلة، من حيث لم صلى الله. سلام عليك يا رفيع الشان والدرج، يا رسول الله. سلام عليك يا رفيع الشان والدرج. لا إله إلا الله، حسبي. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين، أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها، بر وبحر، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام عبد الرحمن بن أحمد القاضي، ثم إلى أرواح الحاج عبد الله وزوجته والحاج أحمد عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأموات أموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عن، وإن كان. ثم تهبط. ثم تشيع, ngghi, تشيع الجنازة إلى قبره, ngghi. واختلف. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه: واختلفت الروايات فيه، واختلفت lan suloyo berbeda. Sapa الروايات, apa الروايات, pira-pira riwayat, فيه ing dalem ma, كما كان في الدنيا. فيه ing dalem ma, قال dawuh sapa بعضهم, setengnga ulama. Dâ' remma malaèkat nyabâ' dâ' ka nyabâ roh sè èsoro bi' Ghustè Allah untuk èsabâ' dâ' ka jasadda sebagaimana neng dhunnya. Parlona sopajâ onèng dâ' ka orèng sè ongghu-ongghu sossa bân orèng-orèng sè pè-apè sossa. Manèka mon pajhât kabâdâ'ânna si mayyit ghellâ' kabâdâ'ânna manabi من أهل السعادة, orèng-orèng sè ahli salamet. Èjâgâ terros dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èberri' kebebasan dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, manabi orèng ghellâ' من أهل السعادة, mon orèng ghellâ', mon orèng tergolong orèng-orèng sè salamet. Ter moghâ padâ salamet kabbhi. Èberri' kebebasan dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Errohna orèng-orèng sè beriman, orèng-orèng sè Islam, sè dâna sè husnul khatimah, amal bânnya', èberri' kebebasan. Dâ' essa, dâ' bârâ', dâ' tèmor, dâ' lao', dâ' dâjâ, èberri' kebebasan dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anèka mon من أهل السعادة, bhidhâ bi' orèng calaka. Bhidhâ bi' orèng calaka. Tertekan terros. Terkekang, tertekan sabhârâng. Ta' andi' ta' èberri' kaleluasaan sama sakalè, ta' èberri' kesempatan sakonè' nga' napa pon ta' èberri' dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enga' apa malaèkat nyabâ' ka nyabâna? Bhidhâ-bhidhâ. قال بعضهم، قال dawuh sapa بعضهم, setengnga ulama, يجعل den dhâddhiyâken apa الروح, roh, في جسده, ing dalem jasadè si abet, كما كان, kaya ono, kaya ollè ono sapa si abet. Ya biyasa dhâbuna ulama, ya erroh ghellâ' èpabâli ka jasad enga' biyasana. Marè èdhâbu, èatorraghi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, lalu èparènta dening Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk nyabâ' mabâli polè sopajâ orèng ghellâ' bisa ngaonèngè ka kaluwargana sementara. Sampè' dhâggi' èkobhur. ثم جلس nuli kari-kari. ثم جلس nuli kari-kari, كما كان kaya ollè ono sapa si abet, ثم جلس nuli kari-kari lungguh sapa si abet, ويسأل lan den takonè sapa si abet. وقال lan dawuh sapa بعضهم setengnga ulama, يكون السؤال للروح دون جسده. يكون ono apa السؤال pitakon للروح maring erroh. دون جسده, ora jasadè. Bâdâ sabâgiân ulama polè adhâbu, enjâ'. Mon nyabâ tettep apèsa bi' jasad, ajiyâ erroh sè èberri' kebebasan dening Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa abâli ka bungkona bân ngaonèngè ka kalowargana. Jasad ta' bisa, amponan, ta' berdaya. Erroh, iyâ mon erroh. Nèka satengngana para ulama. As-su'alu lirruhi duna jasadihi. Wa qala, lan dhâbu sapa ba'duhum, satengnga ulama, yadkhulu, melbu apa ar-ruhu, erroh, fi jasadihi, ing dâlem jasad abad, ila sadrihi, ila sadrihi, maring dâdâna si abad. Satengngana ulama adhâbu, pajhât èpabâli bi' Ghustè Allah, èpalèbât dâdâna orèng sè matè ghellâ'. Nyabâ nèka èpabâli bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun bhâdhân, ya tettep ta' berdaya, ta' bisa aomong, ta' bisa aghuli, ta' bisa berbuat pa-ponapa. Tapè onèng si mayyit nèka dâ' sèra sè dâteng, sapa sè sossa, sapa sè adu'aaghi, onèng, karna èpabâli dening Ghustè Allah. Wa qala, lan dhâbu sapa al-akharuna, ulama kang wennè. Yakunu, ono apa sirruh, ono iku baina jasadihi, ing dâlem antarane jasade si abad, wa kafanihi, lan kain kafane si abad. Sabâgiyân ulama polè adhâbu, abâlina ghellâ' coma ghân jasad bân kafan, ta' sampè' ka dâlem jasadda. Sehingga onèng si mayyit nèka, dâ' sèra sè sossa, dâ' orèng sè ta' sossa. Banyak riwayat macem-macem. Ala kulli hal, sè jelas, mon la Ghustè Allah sè aberri' kemampuan, apapun bisa terjadi. Moso, la moso dâ' remma sè. Ta' mungkin, bhârâng mon la moso akal pajhât ta' mungkin, tapè mon la menurut iman, keyakinan, apapun sè ta' mungkin terjadi, pasti terjadi atas kehendak, kudrat, iradata Ghustè Allah. Adâ' bhârâng sè mustahil. Sebagaimana Allah Subhanahu wa Ta'ala mampu madhâddhi, mampu ngodhi'in, ya mampu nyèdhâin, mampu masakè', ya mampu masehat, mampu masehat, mampu masakè'. Adâ' sè ta' mampu, adâ' sè ta' mungkin mon la Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ngawur jâ, dimma ta' mungkin, la ta' mungkin polè, mesti neggu' akal. Neggu' akal. Tetapi mon la neggu' kobâsana Ghustè Allah, pasra dâ' ka Ghustè Allah, apapun sè terjadi. Pasra penno atas napa sè terjadi dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' ngandellaghi akal. Wa, bâi-ngabâi, mè' bâi-ngabâi ya' bâdâ kèta, Pa'. Dâri dimma ma' bisa tao? Ya, wallahu a'lam. Para ulama, orèng-orèng sè soleh nèka bisa ngataowè dâ' ka bhârâng sè ta' èkataowè atas kehendak Ghustè Allah, èberri' kamampuan dening Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhârâng sè ta' katon bisa èpakaton. Bhârâng sè ta' katon bisa katon. Bhârâng sè ta' èkatella', tapè Ghustè Allah aberri' kamampuan dâ' orèng rè bisa ngatella'. Bisa lèbât firasat. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam jhughân adhâbu, "Ittaqu firasatal mu'min," tako' kabbhi, kakè kabbhi dâ' ka firasat orèng sè beriman. Ketika Sayyidina Utsman ibn Affan ceramah, maka Sayyidina Utsman adhâbu, "Bâdâ orèng ghi' bhuru rèya matana sè ajhelling ka orèng binè'." Bâdâ orèng hadir dâ' ka pangajiânna Sayyidina Utsman ibn Affan, bân marèpatta ghellâ' pajhât ajhelling dâ' aoratta orèng binè'. Maka Sayyidina Utsman adhâbu, "Sapa ghi' bhuru sè azina marèpatta?" Marèpatta sè dâteng rè ghi' bhuru bâdâ sè azina, bâdâ sè ajhelling aorat orèng binè'. Maka orèng nèka ngoca', "Awahyun ba'da Rasulillah?" Apakah bâdâ wahyu samarèna Rasulullah ma' bisa tao Sayyidina Utsman rè? Arè sè èkoca' firasat. Firasat orèng sè beriman, firasatul mu'min. Sebagian ulama kadhâng onèng. Oh, la tao sè du'-monondu' dâ' iyâ, adu kakè rè apa? Gayana tok kakè rèya du'-monondu', du'-nondu' èrèk bân dâ. Du'-nondu' kambi alèrèk. Waduh, la kakè, pajhât bâdâ firasat nga' nèka nè pajhât bâdâ. Marghâna jhâ' cem-macem entar dâ' ka para bâlina Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bânnya' sara kejadian-kejadian sè menurut akal ta' mungkin terjadi, ta' mungkin bisa, jhâ' bhârâng ta' katon bisa katon. Bhârâng ta' katon bisa katon. Lamon Ghustè Allah sè makaton, nampa' kabbhi, èkatèla' kabbhi. Nèka èberri' kalebbiyan dâ' orèng-orèng sè atèna bersè. Dhâddhi jhâ' sampè' andi' muskil, jhâ' sampè' andi' iskal è dâlem atè, manabi ngèdhing keterangan sè nga' nèka, padâ ta' onèng kaulâ bi' sampèyan. Bisa terjadi, bisa terjadi. Nah, kata apa? Ya, wallahu a'lam. Mola matè ghu la tao. Oh iyâ, pangajiân sorè ro, iyâ bhender. Aya, apa engko' dâ' iyâ ongghu satèya? Lah, la padâ adâ' sè tao. Nèka sadhâjâ riwayat-riwayat dhâbuna para ulama. Mon sebagian para ulama, bâdâ orèng di antara para ulama nèka orèng-orèng sè soleh, tup-nutupin dâ' ka amal solehna sebagaimana orèng-orèng jhubâ' tup-nutupin dâ' ka kajhubâ'na. Orèng-orèng sè semma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala nutupin amal bhâghussa, ètutupin sebagaimana orèng-orèng jhubâ' nutupin dâ' ka amal jhubâ'na. Berusaha sekuat tenaga, sekeras mungkin untuk tup-nutupin kabhâghusânna, jhâ' sampè' bâdâ orèng tao dâ' ka kabhâghusânna. Sèttong bâkto bâdâ orèng sè soleh nèka ngalakonè sèttong ibadah sè mesthèna ètup-tutupi. Karna teppa' nèka mendesak, sopajâ tao tamoy rè jhâ' bahwa abâ'na teppa' ngalakonè solat malem. Dhâddhi malè ta' maksa nyerempeng bhâi teppa' ngalakonè ibadah. Akhèrra èpasanta' sowarana sopajâ tamoy rè tao jhâ' bahwa engko' rè teppa' ngalakonè napa? Solat. Empon, sobung ponapa? Marè lagghu' du malem, sèttong malem amèmpè. Amèmpè orèng sè soleh nèka maso' ka sowarghâ, èambo' bi' para bidadari. Bidadari. Mon acopa ka tasè' bidadari nèka tasè' ro'om. Copana tok rèya. Dinah la jâ-kajâ satèya rè sè bâdâ rè la. Ku-aku bhâi bidadari neng sowarghâ. Ampon, èambo' bi' para bidadari sè din-raddin, sè luar biasa, berhias, bermolek. Bâdâ bidadari sèttong towa celleng. Kèro, kelto. Sapa kakè rèya, jâ? Wa' laènna din-raddin kabbhi, pan-mapan, um-ru'um. Kakè towa keltop kèro ngambâ' engko'. Sapa kakè? Engko' amalla bâ'na. Sè kemma? Sè dhing malem sè pasanta' bi' kakè. Bâ'na masanta' sowara sopajâ bâdâ orèng tao, yâ engko' rèya satèya. Ta' raddhin kata laèn, mon rowa adâ' sè tao rowa. Amal adâ' sè tao kabbhi, rowa adâ' sè tao kabbhi, kecuali engko'. Kakè masanta' sèttong bâkto masanta' sowara, sampè' engko' bi' Ghustè Allah èparobâ jhubâ', celleng, kèro, keltop. Gara-gara bâdâ rèng tao. La dâ' remma terros bâ'-abâ'na kèra. Ta' rèng la keltop kabbhi amal rèya. He? La ta' ollè dhâri potongan, la bâgiyân top keltop malolo hajân bidadari. Luar biasa. Dhâddhi nyimpen dâ' ka amal sè soleh nèka sebagaimana orèng-orèng jhubâ' nyimpen dâ' ka kajhubâ'ânna. Kaulâ bi' sampèyan kan ta' imbang. Amal jhubâ'na èyerrep, amal bhâghus èton-katonnaghi. Terbalik. Jhâ' sakèng neggu' ajhina orèng ngejjhik. Ngejjhik, èsabâ? Ngejjhik, napa nyamana? Jhâghung otabâ kacang, èkejjhik. Marè èkejjhik, èsabâ jhâghungnga otabâ kacangnga. Marè sanèka bâdâ roma. Ètopoè. Mon ta' ètopoè, ta' tombu. Mon ta' ètopoè, sampèyan namen kacang, namen jhâghung, marè èkejjhik, terros ta' ètopoè, ta' kèra tombu. Amal mon ta' ètopoè, ta' kèra tombu. Kecuali bâdâ manfaat amal sampèyan mon èkatonnaghi dâ' orèng. Untuk sopajâ menarik orèng laèn sopajâ nèro, bâdâ sombhângan, masalan, sampèyan katonaghi wè dâri engko', semen, satrek. Sopajâ orèng laèn sè mèrè' sabal apa polè karo kiloan todus. Ta' pa-apa mon pajhât la tojjhuwân untuk narèk sopajâ orèng laèn beramal. Orèng ètoro' orèng, saompama bâdâ orèng ètoro' orèng, tokoh masyarakat, Thomas, bahasana mangkèn Thomas, tokoh masyarakat. Ètoro' orèng, lah terros mau tidak mau menunjukkan sesuatu sopajâ ètoro' bi' orèng, ya ta' masalah. Oh, ngadâ'aghi tahlilan. Onjhu', ko' tako' ètemmo tang kabhâghusân. Orèng aromasa jhâ' abâ'na ikhlas, la ta' ikhlas la, Pak. La dâ' remma wis ta' osa ngaranè orèng, la bâng-sèbâng ponan. Orèng aromasa jhâ' abâ'na nèka abâ'na ampon mampu mencapai ikhlas, bânnè rèng ikhlas rè la. Orèng aromasa abâ'na ikhlas berarti bânnè orèng engko' ta' ocèngan. Kèng bânnè dâ' iyâ carana. Apa mon ta' ocèngan, jâ? Engko' ta' sombong, kèng mon karo juwâ dâ' pa-apana, apa mon ta' sombong? Iyâ la jârèya la. Haqiqatal kibir ghânèka. Aromasa abâ'na pon la salamet daripada ghudhâ'na sètan. Bahkan lebih baik orèng sè ahli maksiat sè kennèng èarep tobâddhâ daripada orèng sè ahli to'at tapè abâ'na sombong kalabân to'atta. Padâ adâ' sè tao. Nah, mèrghân jhâ' sen-bhusen untuk beramal sè saè. Nah. Oh, wa qala, wa qad jaa kullu, wa fi kulli dzalika, lan iku ing dalem sakabèhanè mengkono-mengkono kang wis dhâddhi nutur. Qad ja'at, temen-temen wis teka apa al-atsaru, pira-pira hadits. Was sahih, utawi kang sahih, inda ahlil ilmi, mungguhi wong kang ahli ilmu, iku ayyaqirra, yen to netepaken atau menyatakan, mengakui sapa al-abdu, kaula, bi'adzabil qabri, kelawan adzabe kuburan. Wala yashtaghil, lan ojo ketongkol, ojo sibuk sapa sè abet, ojo sibuk bikaifiyatihi, kelawan hale kaya opone abet. Wasahih, adapun barang sè bhendher, dhâbuna beliau, barang sè bhendher menurut orèng-orèng sè ahli èlmo, èlmo sè ngaonèngè ka èlmona, ayyaqirral abd bi'adzabil qabr. Hendaklah seorang hamba menyatakan dan mengakui dengan adanya azab kubur. Wajib hukumma. Nyata'aghi bân mempercayai bahwa neng kobhurân nèka bâdâ azab kobhur. Terros dâ' remma carana Allah Subhanahu wa Ta'ala mengazab neng alam kobhur padahal nyabâna la apèsa? Wala yashtaghil bi kaifiyatihi. Wè jhâ' sibuk bi' ngurusi kata apa. Dâ' remma carana Ghustè Allah bherri', la, matè kadâ' malè tao kakè. Oh, ta' mungkin, oh, ta' bisa. Wala tashtaghil bi kaifiyatihi. Jhâ' sampè' sibuk. Dâ' remma carana èazab, padahal nyabâ la ta' berdaya, terros apana sè sakè'? Nèka nyamana orèng èkoca'è orèng bi' sakè' kok. Orèng èkoca'è orèng sakè'. Ma' bisa ngarassa'aghi sakè'. Orèng èpojhi orèng bisa senneng. Apana sè senneng? Karna ghi' bâdâ erroh sè bisa ngarassa'aghi. Berarti erroh nèka jhughân bisa ngarassa'aghi. Adapun Al-Habib Ali Al-Habasyi neng kitab Mawaidur Ramadhaniyah nèka nerrangaghi secara mendetail tentang ruh. Secara mutlak adâ' sè tao kecuali Ghustè Allah. "Yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruhu min amri Rabbi." Mon bâdâ orèng atanya dâ' bâ'na, wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "'anir ruh," tentang ruh, jawab, "Qulir ruhu min amri Rabbi." Secara mutlak Allah Subhanahu wa Ta'ala sè maha ngaonèngè. Coma Allah marèngè sabâgiyân dâ' orèng-orèng sè èkahendhâkè bi' Ghustè Allah untuk mengetahui tentang ruh. Jhâ' matè, jhâ' matè, jhâu ghâllu matè. Kaulâ bi' sampèyan tèdung. Bâdâ kakanan nyaman, terro kèra-kèra? Hah? Ta' terro. Padahal sampèyan ghi' odi'. Karna sampèyan tèdung. Ta' terro dâ' kakanan nyaman, jâ. Kaulâ bi' sampèyan tèdung, bâdâ orèng binè' raddhin. Dâremma kèra-kèra kaulâ bi' sampèyan? Terro. Ta' kèra terro, ta' syahwat, arapa? Tèdung ghi' ta' matè rè la. Ketika èpabâli polè, erroh bi' Ghustè Allah. Saanyama orèng tèdung ghellâ' bisa mella' polè, bisa aghuli polè, bâdâ rassa polè. Bâdâ ghâressa lapar, bâdâ ghâressa arjhâng, bâdâ terro, bâdâ sanèka. Berarti ghi' bâdâ erroh. Ta' bisa pajhât èterrangngaghi. Oleh karena ka'dinto, tugassâ kaulâ bi' sampèyan wis parcajâ jâ' bahwa bâdâ nè'mat kobhur, jhughân bâdâ sèksa kobhur. Kata apa nè'matta kobhur? Padâ ta' tao. Bâdâ raudhatun min riyadhil jannah, bâdâ jhuglângan dâri kebbunan-kebbunan sowarghâ, bâdâ jhuglângan dâri jhuglângan naraka. Nah, sè jelas, nèka sè sahih, nèka sè bhendher. Adapun riwayat-riwayat ghellâ' dâri adâ' kassa, empon. Tugas kaulâ bi' sampèyan mempercayai, bukan membahas tentang dâ' remma keadaan orèng-orèng sè neng alam kobhur. Sè jelas bâdâ nè'mat, bâdâ sèksa, bâdâ sèksa, bâdâ nè'mat. Tergantung daripada amal selama bârneng dhunnya panèka. Bâdâ adzab kobhur. Dâ' remma carana, iyâ karo mènta raksa tok nèka ponan, dâ' ka Ghustè Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam adhâbu, "Lau anna bani Adam alimu kaifa adzabil qabri, ma nafa'uhumul aisyu fid dunya, fata'awwadzu billahil karim." "Lau anna bani Adam alimu kaifa adzabil qabr." Andai kata anak cucu daripada Nabi Adam, manossa, mengetahui tentang adzab kobhur. Kaulâ bi' sampèyan jhâ' sakènga tao kata apa adzab kobhur neng kobhurân sè sèksa, sè èsadhiyâ'aghi dening Ghustè Allah kaangghuy orèng-orèng sè bangsat, kaangghuy orèng-orèng sè biadab kalakowan sè ta' kellem atobhât. "Ma nafa'uhumul aisyu fid dunya," maka niscaya adâ' manfaatta odi' neng dhunnya, adâ' sennengnga neng dhunnya nèka. "Fata'awwadzu billahil karim," marghâna mènta araksa dâ' ka Ghustè Allah. Ta' osa sibuk, ta' osa sibuk kata apa sèksa kobhur, kata apa nè'mat kobhur. Hadis nèka neng dâlem kitab Ihya èterrangngaghi. Riwayat dari Imam Malik bin Anas. Karena arwahna orèng-orèng sè mukmin panèka èocol bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Anna arwahal mu'minin mursalatun tadhhabu haitsu sya'at." Sesungguhnya ruh-ruh daripada orang yang beriman mursalatun, èocol bi' Ghustè Allah, dilepas. "Tadhhabu haitsu sya'at." Mereka akan pergi dengan atas kemauan para ruh-ruhna orèng-orèng sè iman dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Lau anna bani Adama alimu kaifa adzabil qabr." Saompamana orèng-orèng rèya sè odi' rèya tao kata apa adzab kobhur, "Ma nafa'ahumul aisyu fid dunya." Ta' bhâkal nyaman odi' neng dhunnya nèka. Ta' terro sampèyan odi' neng dhunnya rè, terro matè tok. Mon sampè' tao dâ' ka adzab kobhur. Fata'awwadzu, maka mènta raksa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, billahil karim, sopajâ kaulâ bân panjhennengngan èberri' dening Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi panèka kasalameddhân neng adzab kobhur, sopajâ bisa menjawab pertanyaan Mungkar wa Nakir. Arèya sè parlo èpènta. Mènta salamet dâri adzab kobhur, èpajembhâr neng alam kobhur, èpapaddhâng neng alam kobhur. Bânnè ngurus kata apa, kata apa, ya adâ' sè tao, rè pajhâna ta' sè matè. Nah, ter-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Ter-moghâ padâ salamet dhunnya akhèrat. Amin. Dhâddhi, maka sikap sè bhendher menurut orèng-orèng sè ahli èlmo kaangghuy kaulâ panjhennengngan, èngghi panèka mengakui tentang bâdâna adzab kobhur dan mempersiapkan sango kaangghuy alam-alam sè ta' pernah èalamè kaulâ panjhennengngan, èngghi panèka alam kobhur. La ilaha illallah. Qala al-Faqih rahimahullah, "Man arada an yanju min adzabil qabr, wallahu a'lam bissawab." اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك به وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل عن ذكرك وذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد.